Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ Kuoth Nhial tɛkɛ liak. Canɛ cop kä Sabbath School lan kɛ Monday. Luɔc Kuoth Nhial tɛth lɔaac kɛ cɛ kɔn yop rɛy jukä kɛn liw. Kɛ cɛ kɔn ben nɔŋ gua̱a̱th kɛl nyɔk kɛ jɛn cäŋ walɛ mɛ. Ɛn walɛ mɛ te kɔn kɛ lesson in dhiecdiɛn. Lesson in dhiecdiɛn cɛ lar ɛn ɣöö the wrath of divine love. The wrath of divine love. Dee kɔn lar ɛn ɣöö ɛ gak nhökä Kuɔth Nhial. Gak nhökä Kuɔth. Gak nhökä Kuɔth. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö te kɔn kɛ understanding ni da̱ŋ rɛw kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ tekɛ Kuoth. Canɛ ruac mɛ nan kɛ kɔc lɔaac Kuɔth kɛnɛ nhök dee min thil pek. Kä canɛ jɛ lar bä ɛn ɣöö la te Kuoth kɛ kɔc lɔaac kɛ gaatkɛ. Ɛ cäŋ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ wä rɛy dueeri kä cäŋ cɛ jɔɔc cakɛ ba̱ny piny kɛn. Kɛ jɛn di̱t päli kɛ Kuɔth di̱t mɔ. La ŋuan ni nɛy ti ŋa̱th kɛ jɛ kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Kuoth dee ti thil waŋ lɔaac bɛ kɛ dee ti thil gak. Kɛ jɛn kui̱ mi yɛt kɛn ɔ. Canɛ jɛ kɛ cäŋ ɛ wä kɛn ɛ ɣöö ca kɔn ŋi̱eec ɛn ɣöö sometime la cup ni ɣöö bi na yɛ da̱a̱k. Ɛn ɣöö i̱ Kuoth ɛ la tekɛ New kä Old Testament. Ɛ Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ waŋ lɔaac kɛ ci thia̱a̱ŋ kɛ gak mi di̱i̱t. Duundɛ Kuoth in tekɛ New Testament kiɛ pek kɛ thia̱k ɛmɛ. Ɛ Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ nhök. Ca kɔn kulɛ jiök pan ɛn ɣöö Kuoth te nyɛn Kuoth ɛ kɛɛl ɔ. Kuoth ɛ guic kɔn kä New Testament, ɛ Old Testament, kɛ pek ɛ wal. Kɛn Kuoth in liŋ kɔn ruacni kɛ jɛn pek ɛ thia̱k ɛmɛ kɛ New Testament, ɛ jɛn Kuoth ɛ kɛɛl ɔ. Nyɛn Kuoth ɛ ci ben li̱w wi̱c jiaath kɛ kui̱dan. Nhök dee min thil pär tɛ thi̱n. Ɛn ɣöö te Kuoth bä kɛ waŋ lɔaac kɛ duer kiɛ kɛ min jiääk tɛ thi̱n. Nhök dee min di̱i̱t in thil pär canɛ jek ɛn ɣöö cɛ wi̱c ti la ri̱t dɔɔr kɛ duer. Lo̱kɛ ciaŋ mi jiääk, lo̱kɛ tin jiäk tin lät kɔn. Thilɛ ŋu kɛ kɔn duundɛ ɣöö tɛ ŋu kɛ tin jiäk tin lät gaat kɛ kɛ. Memory text dan tɛkɛ Isaiah, tɛkɛ Psalm, kɛ dit cio̱kä 78, ce̱tkɛ mɛ canɛ jek kɛ juɔk ɛ wäk, verse 38, ɛ nyɛn la memory text. Nɛ jɛ go̱o̱r kɔn ɔ thok nuɔ̱ɔ̱ri dee kuɛn kɔn. Dit 78, 78 verse 38. Gɔaa, ɛn canɛ jɛ liŋ. Cɛ lar inɛ. Kä ŋotdɛ tekɛ päl lɔaac piny, kä pälɛ kɛ dueerkiɛn. Kä jɛn cɛ kɛ däk la gakdɛ a pälɛ gua̱thni ti ŋuan. Kä ca kɛcɛ, jɛn cɛ la kɛcɛ ɛlɔ̱ŋ, cɛ la kɛcɛ ɛlɔ̱ŋ, la gakdɛ a pälɛ gua̱thni ti ŋuan, kä jɛn cɛ la kɛcɛ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lar ɛn ɣöö, but he being full of compassion forgave the iniquity. La bä kɛ ɣöö cɛ thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac mi di̱i̱t, kiɛ kɛ päl kɛ mi di̱i̱t, wa jɛn cɛ kɛ pal dueerkiɛn. Duŋdɛ wa kɛn kɛ jakä riaw kiɛ kɛn kɛ däk kɛn diaal. Cɛ wee ɣɔn, yes, many a time he turned his anger away. Wa nikɛ ti nyin ŋuan ɛn ɣöö cɛ gakdɛ jakä kɛ ri̱i̱dɛ jɛ cɔk. And he did not stir up all his wrath. Kä kɛnɛ kɛcdɛ jakä tɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ, canɛ jɛ nɛn in term ɛn ɣöö kɔc lɔaac Kuɔth i̱ mi ni̱n di̱t i̱. Gɔaa ni canɛ pal. Nyɛn Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ nhök kɛnɛ päl kɛ dueeri. Kua di̱t ni luɔ̱c kɛn ji̱ tɛth lɔaac kɛ kɔc in tekɛ ji̱. Kä luc ni ji̱ tɛth lɔaac kua di̱t kɛ ɣöö ji̱n Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ gɔɔy diaal, mi ci thia̱a̱ŋ kɛ päl lɔaac piny, kä ci rɔ la mal yor kɛ gak. Kua di̱tdä mi duŋ thilɛ ɣöö ji̱n thilɛ mi dee ŋot tëëk ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Thilɛ jiath, thilɛ ley, kä thilɛ tin diaal i̱ tëk ti dee ŋot gua̱thnikiɛn. Kɔc lɔaacdu kärɔ̱ ɛ jɛn rɔm ti diaal i̱ tëk ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɛ tëk. Ci tëë diaal i̱ ci cak i̱ dueer duer, but kɛ gɔɔy lɔaacdu kɛnɛ pälikädu mi di̱i̱t. Ci ŋot kɛ mi lɛɛri kɛ rɛy gaakdu. Kua di̱t läŋ nɛy ni ji̱ ɛn ɣöö ŋi̱i̱ni kɔk kɛ ji̱ ɛn ɣöö bakɛ cɛt kɛ ji̱. Cäŋ ni mɔ ci nɛy dee mɛ pa̱a̱r kɛ ji̱ mɔ kua̱ra. Ŋi̱i̱ni kɔk kɛ ɣöö bakɛ ciani guey lɛr kä bakɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ ta̱a̱du. Ba ŋɔak diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Inɔnɔ. Gɔaa. Ɛn walɛ te kɔn kä Monday. Kä Monday ruac kɔn kɛ ɣöö God is slow to anger. Kuoth puɔ̱nydɛ ɛ wa jɛ ni i̱ ca mal a gaak. Mi lar jɛ i̱ raan i̱ cɛ mal gaak. Wa jiök ni kɔn ni Kuoth tekɛ pä lɔaac piny kä tekɛ ruɔt mi di̱i̱t. Ruɔt ɛ ɣöö ji̱ ki duɔ̱ɔ̱r ɛ pec. Duŋdɛ ɣöö ci rɔ mal juɔr nhial kɛ min bɛ yin ci jek. La ti kɛ pä lɔaac piny. Bi ram min ci duer duer kɛ ram min ci mi jiɛk lat biɛ moc kɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö derɛ car kɛ kui̱ kɛ min jiɛk in cɛ lat. Biɛ moc kɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö derɛ rɔɔdɛ ri̱t kɛ kui̱ kɛ min jiɛk in cɛ lat. Biɛ moc kɛ gua̱a̱th kä ɣöö derɛ lɛ loc jɔk rɛy ruaacni kɛ kɛ rɛy cieŋni kɛ. Kä ɣöö dee lɛ tekɛ mi ti̱i̱mɛ kɛ ta̱a̱ gɔɔyni tin ci lät kä yɛ mi dee lɔcdɛ lɛ ni luny jɔk. Kɛ min jiɛk in cɛ lat. Ɛn jɛn gɔɔy Kuɔth Nhial ruac kɔn kɛ jɛ kɛ Monday ɛ wa Kuoth ci gakdɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn mɛ jäl kɔn ɛ wi̱i̱ mɔ la tɛ nɛy ti cɔl kɔn kɛ i̱ rɛ ŋak ɛmɔ i̱ ɛ gua̱n gaak. Gua̱n gaak cɛ luɔt ni ɣöö jɛ ram ɛ daap gak. Luɔt kɛ ni ɣöö a ram mi yɔy yɔy luɔt ni lin ɛ tɔt ɛ jɛ lo̱k ɔ. Cäŋ mi ca dee lo̱k bɛ la wee pa̱a̱r kɛ naan i̱ cuŋä kɛ lo̱kdɛ kɛ jiɛɛk. Ɛn ni mi tɔt mi ci ɛ nyɔt cä rɔ päl piny. Ɛn ni riet mi cäŋ ɛ riet mi nyɔat kɛn ɛ jɛ rɛy riet ni mi ka̱n diɛl ɛ jɛ bɔ. A bɛ wä go̱o̱r bɛ lic bɛ ka̱m na raar bɛ na no̱o̱ŋ rɔ lal kɛ jɛ. A cäŋ duany kɛn jɛ bä duany kɛn ciötdɛ kuec kɛ bä. Bɛ na no̱o̱ŋ ko̱r walɛ ruac mi ce̱tkɛ ni mɔ ram mɔ jɛ ram mi la cuɔl kɔn ɛ gua̱n gaak thilɛ pä lɔaac piny. Ca wäl wee Kuoth ɛ cɛ ce̱tkɛ jɛ ram mi ce̱tkɛ nɔ. Ram mi tekɛ ruɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Rutdɛ tin jiäk diaal ti lät naath ɛ kɛ jɛ. Cɛ la mal ɛ gaak. Ɛnɔnɔ. Ca kɔn jiök ɛn ɣöö duŋdɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ wa lo̱k mi jiääk lo̱k mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö cɛ thia̱a̱ŋ kɛ nhök. Ram mi ci thia̱a̱ŋ kɛ nhök cɛ mi jiääk nhɔk. Ɛ wa la tekɛ ŋɛɛny lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jiääk. God become angry at the evil because God is love. Kɛ ɣöö Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ nhök ɛ wa jɛn ɛ la ŋɛɛny ɛlɔ̱ŋ kɛ jiääk. Duŋdɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ wa cɛ thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac. Kɔ̱a̱c lɔaac ɛmɛ canɛ ji̱ kɛ Sabbath ɛ wä kɛn ɣöö mi ruac kɔn kɛ mi cɔal ɛ God is so compassionate. Compassion ɛ ɣöö ji̱n ti kɛ jiath lɔaac kɛ min tuɔɔk kä nɛy tin kɔ̱ŋ. Kuoth mɛ canɛ kɔn nɛn canɛ wä rɛy dui̱rkä la tɛkɛ jiath lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn la go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ kɔn ben luäk rɛy ri kä mi canɛ pɛn thi̱n. Ɛn jɛn nɔmɔ cɔal kɛ mɔ i̱ Kuoth cɛ thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cäŋɛ kɔn nɛy ti ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn min jiääk i̱ canɛ wä thi̱n ɛ dee ni pek di jek la wee ŋot la tɛkɛ jiath lɔaac kä ɣöö bɛ kɔn wä nyɔk kɛ käm raar rɛy ri kä mi canɛ wä thi̱n. Kɔ̱a̱c lɔaac ɛmɔ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth ɛmɔ la cɔl kɔn ɛn ɣöö is also gracious. Wa tɛkɛ gɔɔy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Luäkdɛ kɛ ram mi ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee luäk. Ɛnɔnɔ. Tɔ̱tɔ̱nɛ wa kɛ ta̱a̱ Kuɔth. Ɛ wa gɔɔy Kuɔth Nhial ɛmɔ kɛnɛ päläkä dee mi di̱i̱t ɛmɔ cuɛ tëëkɛ ram kɛl kɛ göök. Mi cuɛ gaak kɛ Kuoth kɛ jɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö ci Kuoth thia̱a̱ŋ kɛ ŋu, ci Kuoth thia̱a̱ŋ kɛ päläkä mi di̱i̱t. Kɛnɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ ken göök ɛmɔ ken jɛ nhɔk. Göök ɛmɔ puɔ̱nydɛ wa göök mi cɔalɛ Jona. Jona ci Kuoth Nhial cɛ jak cɛ jiök kä ji̱n bi wä dhɔr in cɔalɛ Nineveh. Nineveh kɛ ji̱ tɛɛr Kuɔth. Ɛnɔnɔ. Ji̱ Nineveh kɛ ji̱ tɛɛr Kuɔth. Kuecä mi dɔ̱ŋ dee kɔn kulɛ, dee kɔn kuën thi̱n amäth. Kä Jona. Jona cio̱k kä 4. Bäth gua̱a̱th ca ka̱m kɔn dee kɔn kuën gua̱a̱mɛ. Bäth 1 wä kä bäth 4. Duŋ dɔ̱ŋ bok Jona kɛɛliw. Banɛ jɛn go̱o̱rä bi liŋɔ. Cɛ lar nɛ jiäk lɔaac Jona kɛnɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth. Cuɛ Jona lɔcdɛ waŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä ɣöö ken Kuoth ji̱ Nineveh moc kɛ riɛk. Kä cuɛ Kuoth Nhial jiök i̱ Kuoth Nhial nɛmɛ ciɛ jɛn. Ëë laarä ni mëë ta̱a̱ dhɔra ɛn ɣöö bi ji̱n la̱t ni ɛn nɛmɛ. Ɛ jɛn ɛn ëë barä ni rɔɔdɛ kä Tarcic kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ ji̱n Kuoth nhöökä kɛnɛ kɔ̱a̱c lɔaac. Kuoth mi tëëkɛ dhieel gua̱thni diaal kä gua̱thni diaal nhökdu thilɛ jɛ pek. Kä ci gal kɛ luc cärädu piny. Kɛ mi ci lar i̱ bi naath, mi ci lar i̱ bi naath moc kɛ riɛk. Täämɛ Kuoth Nhial kuä jakä liɛwä. Ŋuëëni lia̱a̱dä kä tëkdä. Cu Kuoth Nhial ɛ jiök i̱ ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi derɛ waŋ ni lɔcdu. Cu Jona wä raar wec kui̱ cuëëc. Cuɛ rɔ lat kä bilɛ mi cuɛ nyuur ti̱i̱pädɛ. Cuɛ rɔ lat kä bilɛ mi cuɛ nyuur ti̱i̱pädɛ. Lipɛ min bi tuɔɔk kä ji̱ wec ɛmɔ. Gɔaa, cäŋ tin kɔn ɛ cop kä bäth in dhiecdiɛn, ca Kuoth Nhial, ca Jona ca thiec ji̱n ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi derɛ waŋ ni lɔcdu. Ni ji̱ ni dɛ bɛ mi cä kɛ päl. So what? Ɛŋu waŋ lɔcdu kɛ jɛ mɔ, Jona? Jonah, he brought up an accusation against God. Ala bä cɛ Kuoth cɛ wä gɔany kä Kuoth. Mi gɔny ni Kuoth kä Kuoth ɛ ɣöö ji̱n cɛ jiök ɣän ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ji̱n Kuoth ti kɛ duer. Duer ɣöö di ɣän cä ciaaŋdu ni mɛ cä ŋa̱c ɣän Jona ɣän ɣöö ji̱n Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ päläkä kä ti kɛ kɔc lɔaac mi di̱i̱t kä ji̱n ci gal kɛ ɣöö bi ca̱r ɣöö bi ɛ gɛɛr mi ciɛ lar bi na muec kɛ riɛk. Ta̱a̱ mɔnä ciɛ ta̱a̱ mi nhɔkä. Kɛ ɣöö ɣän ciɛ ta̱a̱dä ɣän Jona. Ɛn jɛn ni ca nhɔk ni jɛ ni ɣöö ni gua̱a̱th mi ci jɛ kä thi̱n bä wä thi̱n kɛ jɛ, jɛn ruac ɛmɔ cuɔr cu bar kɛ jɛ. A cuɔ go̱o̱r ni ɣöö dee ja̱ŋ ni ram mi dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɣän ŋa̱c ɛ ta̱a̱du. Jona ŋäcɛ ta̱a̱ Kuoth Nhial. Duŋdɛ ta̱a̱ Kuoth Nhial ci nyɛn lɔc Jona. Jona gua̱a̱th mɛ ca kɔn kulɛ jiök ɛ di ɣä. Ca kɔn jiök ɛn ɣöö Jona tekɛ dääk kɛnɛ Kuoth. Ɛŋu la dääk Jona mɔ kɛnɛ Kuoth? Ca wä min waŋ lɔc Jona a wa jakä lɔc Kuoth Nhial kä kɔc. Min ci lɔc Jona thiäŋ ɛ dee na ku li̱w kɛ kui̱dɛ. Ci thia̱a̱ŋ ni lɔc Kuɔth Nhial kɛ kɔc lɔaac kɛ kui̱diɛn. Ɛ nyɛn ta̱a̱ŋ tekɛ kɔn. Ca wee kɔn te kɔn kɛ tiɛɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ tɛ̈r raan ala guur kɔn nööm mi tɛm mi dee kɛ ca kɛ riaw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi te kɔn kɛ lua̱ŋ mi cɛ kɛ lua̱ŋ Kuɔth. Thilɛ gua̱n tɛ̈r raan mi dee ŋot ɛ cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ. Kɔ dee kɔn la Kuoth ni jiɔam mi dee kɛ thuɔ̱k kɛn diaal. Thilɛ jiath lɔaac mi dee kɔn ɛmɛ lat. Kukɛ tɛɛ gaat tɛɛ ruɔt tɛ ba ba̱ny piny ɛ kɛn. Kukɛ tɛɛ jua̱th tɛ put dee pua̱nykiɛn jakä cuc kɛ gua̱a̱m ɛ bäär ci kɔn diɛɛr thi̱n as long as ci pɛn kä ji̱ tɛ̈r raan thil kɔn riɛk thi̱n. Ɛ wa kɔn thil kɔn ŋu, thil kɔn jiath lɔaac kɛ ji̱ tɛ̈r raan. Thil kɔn kɔc lɔaac kɛ ji̱ tɛ̈r raan. Jona puɔ̱nydɛ ɛ wa jɛn i̱ rɔɔdɛ la̱th cok ni ji̱ dhɔaar kä mi cɔal kɛ Nineveh. Kɛ ɣöö mä nɛy dee tekä Nineveh mi ɛ jɛn Jona puɔ̱nydɛ derɛ kɔc lɔaac Kuɔth Nhial thiec dee ɛ nhɔk ɛn ɣöö pal kɛ jɛ ɛ kä. Kɛ ɣöö ŋäcɛ ciaŋ Kuɔth Nhial, ŋäcɛ tëë ci Kuoth kɛ la̱t rɛy rööl Israel. Mëë jɛn bä Jona cɛ tekɛ kɔc lɔaac Kuɔth mi cɛ jek. Duŋdɛ kɔc lɔaac Kuɔth in ci Jona cɛ jek ɛ jɛn ɛ cɛ ca jek ɛ nɛy ni kɔ̱ŋ jɛ kua duun ɛ jɛn kärɔa nɛy ni kɔ̱ŋ jek ɛ riɛk puɔ̱nydɛ jɛ jek ni gɔɔy. Ca wee what a lesson kä kɔn ɛ walɛ kɔn nɛy ni la Christian ni. Ci nyɛn ni ci kɔn. Mi ci riɛk tuɔɔk kä nɛy ni kɔ̱ŋ jɛ mëë ci mac pɛt dhɔr yal California ca wee jɛ jek kɛ kɛn jɛ nɛy ri a wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk kɛ kɛn kɛ ciaŋ dueeri. Ɛ jɛ jek kɛ kɛn. But mi cɛ te mi tɔt mi ji̱ bi tuɔɔk kä kɔn banɛ jek ɔ no kä ŋu cik lɛ tuɔɔk. Ŋu ci guɛn jiäkni ɛ lat. Banɛ guɛn jiäkni wä bɛl kɛ ɣöö guic kɔn rɔ̱n ɣöö thilɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk kä kɔn kɛ ɣöö kɔn ji̱ Kuɔth kɛ kɔn ji̱ cuŋni. Nɛy ri waŋ kɛ mac tɔ kiɛ nɛy ri tɛɛr ti kɔŋ ni tuɔɔk kɛ tɔ. Ro̱ŋ ni kɛ kɛ koci jiäk kɛn cop ni nhiam Kuɔth Nhial. Nɔmɔ cuɔn rɔ bä bɛl kɛ jɛ ciɛ ta̱a̱ mɔ pay tuɔɔk wa tɛkɛ kɔn mɛ göök mɛ dan jɛn ɣöö raan. Ɛ cäŋ ram mɔ raan Kuɔth bä tɛkɛ dääk kɛnɛ Kuoth. Thilɛ ram mi ci gɔɔy mi ci ta̱a̱ Kuɔth Nhial mɛ luäŋ kɛ jiäk kä kɔn cäŋ ni mɛ la jiök Yecu kɔn ni bia jal kɛ jal mɛ luk kɔn ni cukɛ. Thilɛ ram kɛl kä kɔn mi dee mɛ ce̱tkɛ Yecu. Kɛ thil kɔn kɔc te kɔn kɛ waŋ lɔaac mi di̱i̱t, te kɔn kɛ gak mi di̱i̱t, te kɔn kɛ thil pälikä mi di̱i̱t. Duŋdɛ Kuothdan ni wa cɛ thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ nhök kɛnɛ pälikä mi di̱i̱t. Ji̱ Nineveh kɛ nɛy te ca ji̱ kɛ ji̱ Assyria ti ti ko ni kɛ part of Nineveh, kɛ part of Assyria. Ca ji̱ Israel yakä cieŋ kɛn jiäk nɛy ti ti ni ca jiäkdiɛn kui̱ yɛn ni jɛ wa kɛn la jaŋ kɛ naan ni kɛ tëkdiɛn. Luc kɛ naath, mac kɛ naath, ti jiäk ti lät kɛn kɛ. Ɛn ni kɛ Kuoth kärɔa cɛ dee kään cɛ lɔc ran cɛ waŋ kɛ kɛ. Dee lɔc ran waŋ cɛ ni kɛ ta̱a̱ tekɛ Jona mɔ. Duŋdɛ ca kɔn kulɛ jiök i̱di. Kɔn mi canɛ kɔc lɔaac Kuɔth Nhial in thil pek mi canɛ jɛ. Go̱o̱r Kuoth ɛ bä kä nɛy ti la gaatkɛ tin cɛ pälikä kɛ ti nyin ŋuan. Ti ŋuan ni kɛn kä tin lat kɛ nɛy tin kɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dee kɔn kɔc lɔaac Kuɔth Nhial in ci nyuɔ̱th kɔn mɔ dee kɔn nyɔk kɛ nyuth nɛy tin kɔ̱ŋ. Jiath lɔaac la jiath Kuoth lɔcdɛ kɛ kɔn mi cɛ kɔn nɛn rɛy dueeri kä bɛ go̱o̱r bɛ kɔn bɛ ka̱m raar rɛy dueeri dan cɛ go̱o̱r nɔ bɛ kɔn ku mɔl piny kɛ bɛ kɔn näk rɛy dueeri kɔn. Cɛ wa nyɛn kɔ̱a̱c lɔaac in dee kɔn kɛ wä nyɔk kɛ nyuth nɛy dee kɔn. Kɔn dee kɔn ce̱tkɛ nɛn. Nɛn mi cɛ cäŋ nɛn la go̱o̱rɛ ɣöö cäŋ puɔ̱nydɛ bɛ nyɔk kɛ mɛr, bɛ nyɔk kɛ mir nɛy dee kɔn. Bi ram mi guiy nɛn puɔ̱nydɛ bɛ la diɛ guiy bä ɛn cäŋ cɛr mi jiɛn ɛ puɔ̱ny nɛn kä. Mɛ nhök Kuoth Nhial bä mɛ nɛy dee la gaat Kuoth Nhial. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛ ce̱tkɛ nɛn. Ɣöö dee gɔɔy Kuoth Nhial ni kɛ buaydɛ min di̱i̱t in ci pɛn puɔ̱nydiɛn. Dee nyɔk kɛ nyuth nɛy dee kɔn kɛ kɛn bä. Dee gɔɔy Kuoth Nhial kɛnɛ pälikä Kuoth Nhial kɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuoth Nhial in di̱i̱t dee nɛn pua̱nynikiɛn. Ca dee jekni lia̱a̱ kɛnɛ lam thunikiɛn ɛ ciaŋ. Kuoth wa ta̱a̱k in tekɛ Jona puc cɛ ciaŋ Kuoth Nhial mi thuɔ̱k cɛ lar. Jona ruac lar a lat ni ruac Kuoth Nhial mi thuɔ̱k puc jɛn ɣöö jɛn cɛ gal kɛ ɣöö bɛ wi̱cdɛ ri̱t kɛ bɛ ca̱rɛ bɛ ri̱t. Kä min jiɛk in cɛ lar bɛ ka̱m nɛɛkɛ mi ci nɛɛkɛ rɔ̱diɛn ri̱t. Kɛ ɣöö cɛ thia̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac. Kä jɛn puɔ̱nydɛ wa̱a̱ ram mi cɛ rɔ yur gaak. La muc raan kɛ gua̱a̱th mi dirɛ ri̱t ni rɔɔdɛ. Cɛ na mam rɛy jiäknikiɛn. Ɛ wa nhökdɛ Kuɔth Nhial in thil pek. Cɛ thia̱a̱ŋ kɛ nhök Kuɔth Nhial mi di̱i̱t mi thil pek. A cäŋ ni mi ci ji̱ Ninibɛ a wec mi ci thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ jiäk. Cɛ ŋot kɛ mi te Kuoth kɛ päl lɔaac piny kɛ kɛ. Cɛ ŋot kɛ mi diɛɛrɛ kɛ kui̱diɛn. Karɛ riɛn mi ci Kuoth Nhial a la̱t Jona. Ɛn ɣöö Jona, ji̱n ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ a puc. Ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö derɛ lɔcdu waŋ. Wec ɛmɔ ŋäc nɛy ni te thi̱n. Jona, ŋäc nɛy ni te rɛy wec ɛmɔ mɛ dee lɔcdu waŋ mɛ dee go̱o̱r ɣöö kɛn diaal dee kɛ waŋ mɛ ɣöö kiɛn mɛ gaatkiɛn kɛn diaal. Nɛmɛ ɛ riet mɛ la nɛɛn jɛ ɣöö Kuoth ɛ gua̱n nɛy ni diaal ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ ɣöö Kuoth gan Israel kärɔ̱. Thilɛ ɣöö Kuoth ji̱ Seventh Day Adventist kärɔ̱. Ɛ Kuothdan kɔn ci wee muɔ̱ɔ̱n diaal gɔɔydɛ nɛmɛ go̱o̱r ɣöö ba la̱t wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn liw. Ɛn ɣöö Kuoth mɛ gua̱n nhöökä. Mi nhɔk nɛy diaal kɛɛl ɛ päär. Kuoth cɛ Jona cɛ luäk. Jona cɛ ta̱a̱ Kuoth Nhial in thuɔ̱k cɛ ŋa̱c. Duŋdɛ ɣöö ken Jona cɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ ce̱tkɛ gua̱n ni Kuoth. Ken Jona cɛ go̱o̱r rɛy lɔaacdɛ bɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ gua̱n ni Kuoth. Cuɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ gɔɔy Kuɔth Nhial lɛ bɛ kɛ nyɔk nyuth nɛy ti kɔ̱ŋ ɛ Jona cuɛ go̱o̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ bar kɛnɛ ta̱a̱ Kuɔth Nhial ɛ ɣöö ci Kuoth thia̱a̱ŋ ɛ pälikä kɛnɛ kɔ̱a̱c lɔaac ɛmɔ ken Jona jɛ nhɔk. But ciɛ ɣöö lo̱k Jona ta̱a̱ Kuɔth Nhial ɛmɔ. Nhɔkɛ jɛ ɛn ɣöö jekɛ gɔɔy Kuɔth Nhial i̱ jekɛ kɛ. Nhɔkɛ jɛ ɛn ɣöö jekɛ pälikä Kuoth Nhial, but ciɛ go̱o̱r dee Kuoth Nhial nɛy ti kɔ̱ŋ lɛ wä nyɔɔn kɛ pälikä bä. Dee Kuoth gɔaa ni ɛmɛ lätdɛ ni kɔn kä gɔɔy kɔn kä rɔɔdan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Dee Kuoth gɔaa ni ɛmɛ titdɛ ni kɔn kä lɛɛr kä rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Mi cɛ nɛy ni kɔ̱ŋ tit thilɛ riɛk. Mi jakä ni nyin kɔn kä gɔw kä rɔ ɛ cɛ nyin nɛy ni kɔ̱ŋ jakä gɔw. Ɛn jɛn dee kɔn Kuoth nhɔkɔ. But mi jakä nyin nɛy ni diaal kä gɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee ni guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tɛkɛ diw. Ni mɔ ni wa ciɛ ce̱t Kuɔth. Ce̱t Kuɔth ni ɣöö dee kɔn lac nɛy ti cɛ cal. Kuoth ca lar jɛ ni i̱ cɛ mal gaak. Canɛ jek mi nan ca wen yal a human kɛnɛ yal a raan mi yal a short tempered. Short tempered ɛ ram mi la mal kɛc kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiit. La mal a kɛc. Mi thuk kɔn te yɛ kuan a lar ɣöö cɛ nuɔri. Kɔn i̱ ruacɛ kɛ thokdiɛn ti kɛ kɔn i̱ la mal kɛc ɛlɔ̱ŋ. Ni rɛy cuc kɛ mɛ te kɔn thi̱n. Kɔn i̱ ti ca kään kɛ riɛm Jesus bä. Te kɔn kɛ kɛc mi thiak thiak ɛlɔ̱ŋ. Cuc buɔn ni kɔn la däk kɛ piny kɛ ko̱r most of the time. Jɛn ɣöö ken kɔn ce̱t Kuɔth Nhial in thuɔ̱k ken kɔn in a jek. Ce̱t Kuɔth Nhial la tëëk a päl lɔaac piny mi di̱i̱t. Mi cä lɔcdɛ waŋ kä cä la mal a gaak. Tɛkɛ dhieel kä tɛkɛ ruɔt. Ruɔt kɛnɛ dhieel Kuɔth Nhial lɛ jɛn a ja rɔm wi̱c muɔ̱ɔ̱n thi̱n. Mi ce̱t kɛ kɔn in täämɛ la lo̱k ni mi duŋ ti̱i̱t ci lo̱k raan bi cu ŋɛɛny i̱ biɛ cu go̱o̱r biɛ moc riɛk right away thil ram mi dee ŋot tëëk kɛ kɔn. Ko by the time wi̱i̱du car kɛ jɛ mɔ dee raan jɛ yɛ thil wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ ŋot thi̱n. But kɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth Nhial kɛ gɔɔydɛ kɛ liepdɛ bitdä. Wa lɛɛr ɛ kɔn rɛy nhöökä dee lɛɛr ɛ kɔn. Cä cuc kɛ wä bɛ kɔn lɛɛr kɛ wä bɛ kɔn lip. Raan puɔ̱nynɛ ɛ wa tɛ la mal a kɛc. Raan puɔ̱nynɛ ɛ wa thilɛ liɛp pitkä. Raan thilɛ pälikä duŋdɛ Kuoth puɔ̱nynɛ la päl kɔn kɛ kɛ bɛ pär wec. Cä kɔn nyɔk kɛ nyäl mëë cɛ päl pan. But dee kɔn rɔ̱dan kɔ thiec. Kä ji̱n ni rɛ bɛ te ci na cuc ti̱ti̱. Ma ci na dee ku a kɛc ɔ, ci na dee ku gak ɔ. Kä nɛy ni cuɔ̱c kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n de caŋ na kɛ jiäk, na kɛ gaat na kɛ kɛn, mac kɛ kuaŋ na kɛ kɛn. Cɛ ko̱ri diaal ku kɔn kɛ nɛn tɛn ram mi rɔɔdɛ ta̱th buɔ̱m i̱ tekɛ mäc ko̱ri di̱t. Bɛ wä bɛ dhɔr ram ɔ dɔ̱ŋ bɛ wä test to the ground. Kɛ nɛy tɔ̱ bä kɛ nɛy ni dee kɛ nyuɔ̱th nhök, dee kɛ nyuɔ̱th kɔc lɔaac. Kiɛ mëë la la̱t kɛ ji̱n ni dee bɛ mëë la jiaŋ kɛ na kɛ lät kɛn te jiäk. Nɛy dee ca wulɛ jiaŋ kɛn kä ca cieŋ kɛn ɛ jiäk. Ba kul lɛl di̱t i̱. Kɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nynɛ ca lar i̱ Kuoth mi ci thia̱ŋ nhök, and is also just. Just lar kɛ jɛ ram mi luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, mi luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ. Bɛ nɛy dee ca cieŋ jiäk kɛ di̱t ni dee bɛ kul cul kädi. Kɛ ɣöö ni ram mi ca cieŋ jiäk la go̱o̱r ni ɣöö dee Kuoth ɛ yiëk col kä min ca la̱t. Cut Kuɔth Nhial, eh? Ɛ mi canɛ bä luäŋ kɛ discuss this time. But canɛ nhɔk ni jɛ kɛ gua̱a̱ mi tɔt mi a gua̱a̱. Cɛ riɛk ji̱ Nineveh kɛnɛ riɛk kɔn ti canɛ kɔs ti canɛ lät kɛnɛ ti kɔŋ cɛ kɛ col. La tɛk dit mi la ruac jɛ kɛ ca duer kɔn col kɛ, my Lord. Thilɛ duer ɛ kɛn Kuoth ɛ col ɔ. Thilɛ ram ɛ kɛn ɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ mɔ rɛy nɛn ti diaal ɛ ca cieŋ ɛ jiäk kɛnɛ rɛy duer. Gua̱n duer kä bi di̱t ni jɛn mi a ci Kuoth ɛ päl kä nä. Ci Kuoth li̱w kɛ kui̱dɛ. Cɛ duer ram mi ce̱tkɛ ni mɔ cɛ kap wi̱i̱dɛ. Kɛ ɣöö bi Kuoth kulɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ala ram mi luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ram mi tekɛ nhök, tekɛ nhök kɛ ji̱ dueeri. Kä cu lät nɛy tin ca lät kä mi jiääk. Mucɛ kɛ mi bi lɔcdiɛn jakä ro̱ŋ. Kɛ cɛ lar cu dee duundɛ. Cu dan kɔn naath thuk kɛ kɔn. Cɛ kua lar cu dan kɔn naath, especially kɔn nɛy ti la Nuɔ̱ɔ̱ri ti. Ɛ cu dee thuk kɛ kɔn. Riet mi thiak kɛn täämɛ. Mi tɛkɛ ram mi yi̱k an ma näk. Bä rɔ yi̱k jiɛɛn nyɔk kä wä bakɔ jiɛɛn kɔn nɛɛkä te kɔŋ dɔ̱ŋ di nɛy raŋ rɔ wä nɛ dhɔriɛn. Kɛ wä ca gan ma näk kɛn. Mi wa wä nyɔk liɛŋ kɛn in ce̱tkɛ tɔ̱ wa kar kä kɛn amɛ ca nɛy rɛw lɛ bä mat piny kɛn nɛ ca rep kɛn. Ba diɛn nyɔk luny bikɛ pee cikɛ bä lɛ pee gɔla. Bikɛ pee ni nɛy te diaal in thieek kɔ kä ji̱ maarä da dɔ̱ŋ dee diɛn moc kɛ nɛ ŋuan. Bakɔ bi liŋ ni wa kar i̱ cɛ kɔn ku bap cɛ lɛ ŋuɔl la thok duëël ŋakä rɔ. Bakɔ cu jiɛn la wec in di̱i̱t. Bakɔ wä dɔ̱ŋ bakɔ nɛ wäl wä näk. Nɛ wakɔ bä wakɔ nä nɛ wäl dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ kɛ wä duɔth in ji̱ ko̱r ɛmɔ. Bi nɛ diaal thuk. Bi nɛ diaal bikɛ thuk. Kä jɛn ta̱a̱n tekɛ kɔn ɛnɔ. Cut dan ciɛ cut mɛ thuk riɛk, ɛ cut mɛ la rep ni riɛk. But cut Kuoth Nhial moc ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ pek. Ɛn jɛn ni jak Kuoth kä ɣöö ro̱ŋ ni jɛn kɛ ɣöö ɛn jɛn ni la ram min luuk. Kɛ ɣöö luuk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bi ram mi ca duer duer bä ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Bi ram mi ci duer duer bä mi cɛ pälikä. Bɛ restitution. Bɛ solve kɛ kui̱ duer kɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Thilɛ duer mɛ ken Kuoth a yuɔr piny wi̱c jiath. Ca kɔn kulɛ thiec kɛ thiec in jakdiɛn gua̱a̱mɛ. Ca wee ji̱n. Cuɛ mɛ tekɛ gua̱a̱th mɛ ken raan nyuɔth kuac lɔaac kɛnɛ pälikä thi̱n. Ram mi ci duer duer. Cuɛ tekɛ gua̱a̱th. Canɛ dee lat ni jɛ cuɛ tekɛ gua̱a̱th. Dee kɔn thiec ni rɔ̱dan ni ɛn pan thia̱k kɛ nɛy. Kɛ nɛy da̱ŋ di. Ti cu thil kuac lɔaac kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ca i̱ duer duer ɛ kɛn kɛ ɣöö tuɔɔk kɛ kɔn ni ciaŋ. Kä ji̱n deri gɔɔy Kuɔth Nhial wa ji̱n deri jɛ tim di. Rɛy thil pälikä duɔ̱ɔ̱r ti thi̱n kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ i̱ pal ti ŋuan. Cɛ i̱ nyuɔ̱th kuac lɔaac mi di̱i̱t. Ci kuac lɔaac ci Kuoth i̱ nyuɔ̱th ti ɣöö bä ciɛ dee lɛ nyuɔ̱th nɛy ri kɔŋ, ciɛ dee lɛ nyuɔ̱th gan mɔɔr tin kɔŋ. Kiɛ guic raanɛ ɛn ɣöö duer in duer kɛ ji̱ nɛy ri kɔŋ di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä duer in ci Kuoth ɛ pali. Kɔn jɛn ala tuɔɔkɔ. Oh no, no, this is different. Nɛmɛ tɛkɛ dääk. Mɛ ci Kuoth ɛ pali mɛ duŋ kamä dak kɔn Kuoth. Duŋ do̱ mɛ ci ŋak kɛ lät kä mɛ ci ɛmɛ ro̱ŋ kɛ pali kä. Thilɛ päl kä danɛ mɔ. Ciɛ cɛt mɛ gɔaa kä Kuoth Nhial. Kuoth Nhial puɔth kɔn kä jɛ ŋi̱i̱c kɔn kɛ ciaaŋdɛ. Bɛ kɔn ŋi̱eec kɛ päl kä dee min di̱i̱t. Bɛ kɔn ŋi̱eec kɛ liɛp bitkä. Bɛ kɔn ŋi̱eec kɛ päl lɔaac piny. Kä bɛ kɔn ŋi̱eec kɛ ɣöö canɛ bi a nɛy ti la mal gaak. Banɛ tekɛ ruɔt. Mi cäni kɛ ta̱a̱ kɛ ci Kuoth ti diaal rut kɛ kui̱dan. Ɛn a palnɛ. A jɛn Kuoth, Kuothda. Gua̱di̱n ni luɔ̱c kɛ ji̱ tɛth lɔaac, ji̱n Kuoth mi ji̱ thia̱a̱ŋ kɛ päl kɛ dueeri. Gua̱di̱n ni ŋäcnɛ yɛn kɛ ɣöö ci kɛ päl kä ni kɛ ti nyin ŋuan. Ku nɛy lɛ go̱o̱r Gua̱di̱n. Ɛ ɣöö dee nɛy ŋi̱eec kɛ päl kä dumi di̱i̱t ɛmɛ. Kɛ ɣöö dee nɛy the same päl kä in ci ka̱m nɛy Gua̱di̱n. Dee nɛy nyɔk ka̱m nɛy ni kɔŋ. A liak wä kä ji̱ ni kɛ ti nyin ŋuan. A ŋɔa diaal thiec gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Amen.